Bueno, recientemente, hunto cu mi colega Glenbert Cruz, nos a lansa e plataforma PEL, den presencia di Directie Onderwijs, cu ta forma parti di esaki, den presencia di representantenan di Directie Arbeid y Onderzoek, y sigur sigur sector priva tambe cu a wordo invita, y e beroepsonderwijs, cu ta EPI, EPB y OAA. E plataforma aki, esencia di dje ta trabou cu nos ta bay haci ta cu enseñansa tin cu prepara nos studiantenan pa e mercado laboral na e nivel cu e mercado laboral ta exigi di esaki. Pues hunto lo bay traha den un team unda tin representante di enseñansa, Directie Onderwijs, representante di Directie di Labor den e caso aki y representante di sectornan priva, entre otro ATIA, AHATA, San Nicolas Business Association y KVK. Y di e manera aki nos lo percura pa e mercado laboral por tin e empleadonan di tal calidad manera cu e necesidad ta exigi. Palabra di pabien, nos a lansa e plataforma aki, trabounan a cumsa y nos ta sigur den futuro cercano esaki lo cumsa duna e resultadonan cu nos kier.